nu le pa nih an chim lomi thil tampi a um. Cu hna lakah mah pumpak ṭhanchonak timi hi nu le pa nih hin rak kan chim bak lo. Hihi tuni ah ka theihmi tlawmpal te van share kan duh hna i personal development timi mah pumpak kan ṭhanchonak ding caah zeidah kan tuah a herh, zeibantuk thil dah kan thiam a herh i zeitindah kan nunnak hi ṭhanchonak lei ah kan kal khawh lai timi tawi tein tuni ah van share hna kan duh. Cun kan Laimi chung zong kan zoh tikah hin hlawh a tling taktak in khua a sami hi mi tlawmte kan si. Cucu a ruang zong tampi um ko lai. Asinain a ruang pakhat a simi cu mah pumpak ṭhanchonak ding caah zeidah kan theih a herh, zeitindah kan ṭhutdir a herh timi kha kan rak theih lo caah a si. Kanmah kan i tinhmi kha kan theih a hau timi a pahnihnak ah kan i tinhmi cu zei ruang ah dah timi a ruang kan zoh hna lai. Cun cu naa tinhmi chungah na luh khawh nakhnga ding caah cu naa tinhmi na tuah khawh nakhnga ding caah kan nunnak hi zeitindah kan sersiam lai timi kha aa tel chih fawn lai. A palinak ah cun kan i tinhmi kan phak nakhnga ding caah zei bantuk thil dah kan cawn a herh, zei bantuk dah kan ti khawh timi kha kan zoh hna lai. A panganak ah kha kan tuah khawh nakhnga ding caah cun kan thluak, kan thinlung put, kan nunzia kan i remh nakhnga ding kong kha discipline kong kha kan zoh hna lai. A pakhatnak ah ṭhanchonak lei kan panh khawh nakhnga ding caah hin minung pakhat nih hin goal tinhmi a ngeih a herh. Hmailei a ra hnga dingmi kum nga, hmailei a ra hnga dingmi kum ruk, kum sarih, kum hra chungah zei bantuk minung dah na si lai timi kha kha naa tinhmi cungah khan muti tuk. Cucaah tinhmi kan chiah tikah hin pantai goal pakhat kan chiah tikah hin atu present ah na canmi si loin hmailei kum nga ah zei bantuk minung dah ka si lai timi chirchan in zoh chih bu in cu kan i timhmi zong cu thil zong cu hmailei kum khat, kum hnih, kum thum ah a tlau hnga dingmi thil si loin mu pantai naa tinhmi cu hmailei kum hra, hmailei kum nga ah hman awk a tlak rih dingmi very popular a si dingmi kha naa timh dingmi a si. Cun tinhmi kan ngeih tik zong ah hin kan zuam lomi si loin kan zuammi kha kan i tinh a hau. Kha tinhmi kha a tlamtlin khawh nakhnga ding caah a hnulei a luan ciami na bo ah na rak tonmi nih khan dawnkhannak in pe bak hlah seh. A luan ciami caan kha Sianginn bantuk in ruat. Sianginn bantuk ruat ka ti tikah hin cawnnak ah hmang. A luan ciami na palhnak te, a luan ciami na rak tuah sualmi thil vialte kha fim an chimtu, an cawnpiaktu ah si deuh seh. Mirang pawl nih an chim tawnmi let the past be the past. A luan ciami cu a luan ciami kha si ko seh, okay? Ni tinhmi kan phak khawhnak ding cun kan hnulei thil nih a kan tlaih lo a hau. Cun a current situation zong nih tlaih lo a hau. Kha kum nga, kum hra ah a cang hnga dingmi nangmah kha zohchih buin tinhmi timi cu na chiah a hau. Tinhmi kan neih nakhnga ding a ruang cu a fiang ko. Hi tinhmi kan ngeihmi lawng nih hin kan nunnak ah zeiti lai hlawhtlinnak lei ah a kan hruai khawh. Tahchunhnak ah a luan ciami kum thong hnih hrawng ah khan caw kan rak that hna i caw kan rak thahnak he aa hlat ngaimi khi a si. Horkuang in motor lampi khi a si i hlat cu meng hnih tluk hrawng aa hlat lai tiah ka ruah. Kha minung pasarih nih khan kha cawtumpi kha voi takhat tein kan phorh i tlang lei ah, lam lei ah, motor lam lei ah voi takhat te ah kan chuahpi khawh dih. Kan chuahpi khawh dah a ruang cu kan i tinhmi hrimhrim ah khan voi hnih timi kha um loin khan voi khat ah kan thiar dih lai timi ruang timi kha kan rak ngeih caah a si. Okay, a pathumnak kha kan i tinhmi vialte kha kan tlamtlin khawh nakhnga ding caah zeidah kan tuah a herh ti si ahcun atu tein atu te bak hin thlennak kan tuah a herh. Hmailei kum nga kum hra ah si ka duhmi kha ka si khawh nakhnga ding caah atu te hrimhrim hin kaa timhtuah a hau. Tahchunhnak ah kaa rak timhmi kha hmailei a ra hnga dingmi caan ah singer pakhat aw ṭha taktakmi pakhat kha si ka duh hnga. Okay. Okay. Theithiam ko ka aw cu ṭha lem lo ka di dai ka van i chimpiak hna bia mu. Kha hmailei kum nga ah hlasa thiammi ka si khawh nakhnga ding caah atu te zeidah ka tuah a herh ti si ahcun hlasak ka cawn a hau si ko lo maw? Hla an sak tikah zeitindah an au? Hla an sak tikah Aw, an van coh in man sak an paw tha man cu an or tha man cu an hnar tha an hnar aw man cu hi ti phun phai hna kha ka theihnak hnga ding caah cun atu te hrimhrim hin timhlamhnak timi kha ka rak ngeih a hau. Hi timhlamhnak timi hi a nganpi zong hi a herh lem lo. Atomic Habit timi cauk ah ka relmi cu minung pakhat a tha thu tuk a zuam bak lomi pa kha te direct pi in khan ka vawi ka hrawng ah mengkhat hrawng lan kan show le tiah va ti law a zuam bak le lo te. Asinain ka kawi kha na phone van chiat ta inn pawng ah lan kan shop ta le tiah na ti si ahcun te eh te an zulh ko lai. Asinain kha lampi ah khan bia na ruah bia na ruah lengmang na kalpi thluahmah ahcun amah nih khan aa hnek ve ko lai. E kha bantuk kha kan minung kan thluak cu si. Atu ah vuk vuk te thlen kha si lo. Atu tein duhsah tein duhsah tein cawn kha si duhsah tein kha duhsah tein nifatin te kha na cawnmi kha step by step a kai lai i hmailei nangmah naa tinhmi pa na duhmi minung na duhmi nangmah kha a chuak kho lai. Okay, na fiang theo lai ti ruahchannak ka ngei. Cucaah kan nun ah fakpi kan thlen a hau lo. Pak duhsah tete in kan thlen a hau. Duhsah tete in kan cawn a hau. Lai phungthluk a ummi cu taicen a tin ah hin zeidah tang ti si cu khukcen a tang si ko lo maw? Kha naa tinhmi zong kha a sang deuh ah na rak i tinh a hau. Cun a palinak ah pakhatnak ah kan theih hnga cu zeitluk dah mifim na si, zeitluk in dah na cawn khawh timi kha na theih a hau. Zeibantuk skill pawl kha dah na nunnak na khumh khawh. Minung pakhat a ṭhanchonak hnga ding caah cun sikan